Sæla, sýtt ég með sætisbelti spennt þar til að vélinn hefur verið stöðvið og slökkt hefur sætisbelti ljósum. Grænflugfélags Íslands á vagnanum vonið ég að þau notið flössi sér með okkur í dag og ég þakka ykkur ánar samveld fyrir sælir og eigin góðan dag og gangi vel. Ladies and gentlemen, welcome to Nuuk. The local time here is 2 hours back from Reykjavík. So it's 1:15 on please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop and the seatbelt sign has been switched off. I would like to remind you to take all hand luggage with you when leaving the aircraft. On behalf of Air Iceland and the crew, I hope that you have enjoyed the flight with us here today. Thank you and have a nice day here.